Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan agabi, adinan inlanad, ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Tinak isalaysay, kat napasamak idagdenden na kami pailaeng iti asawak. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Gabi. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Gabi, anak ko, sa dino ti papanam, apay akas lagdardaras kamot apumanaw. Inaksurutan ti asawak, nanang. Daktel ti atap ko, amapan mananday jay iti ayan ti lalaki na. Anya, hay unay mutan ti aramid ti asawam, at dalang arudan anak yaw, ngam na aramid na pa'y latinang lukukan ka. Numaduktalak apud no ti atap ko, nanang. Jakla amon ti maaramid ko. Ay na anak ko, agkalma ka kumalaang, di mo pagturayan ti pungtut mo. Ikarigatak nga aramidin dayta, nanang. Sige, mapanakon. Itatadatan dito'y balay. Mabalin ka ding agsarita ta, Alexa. Anya ka diti pagsaritaan ta, honey? Sinurot ka itay iti restaurant na panam. Kat nakita ka nag-sweet kayo iti lalaki akadwam. Kaya't kung ibagam kanyak ti pudno. Adda ka di relasyon nyo iti dayji a lalaki. Ha? Awan, honey. Gayam ko lang ti bagbagam a lalaki akadwa kitay. Gayam mo? Ngam nag-sweet dagiti teksyo iti tunggal maysa. Saan asyak tiluklukwam, Alexa? Nabayagan nga adda atap ko, nga adda sa bali a lalakim. Ngamjak lang timtimak. Gaputajak kayat amadadaal ti pamilyata. Apay an aramid mo kanyak ti kastoy. Inaramid ko ti amin, tapno lang agbalinak ang nasayaat nga asawa kan ama. Talaga ka di akayat mo, ama-amuan, ti songbat iti dayta asaludsud mo? Isong anak relasyonak iti sabali. Gaputaawan oras mo kanyak. Pasiglatan at trabaho tin into naram. Trabaho tin into narak. Gaputa kayat ko amaikan kayo iti napintas a panagbiag. Ngamno talaga adi na kon kayat. Nawaya ka nga rod a pumanaw dito'y balay. Agsi na talangan. O sige, day talaga yam. Itamot lang, pumanawak dito'y abalay. Ngam itugot ko ti anak ta. Din, anak, urayan ka ijay kotse, ha? Sumaruno kan tulangan ijay. Sa dino ti papananta, mami. Apay asaan ta akadwa da daddy kan lola. Awanan ti adupay asaludsod. Basta agpaitulod kan tulangan ka ni dadim ijay lugan. Apaman amalpas ti panagsarita yo. Sige, mami. Daddy, nagapa kayo kadikin ni mami? Apay asaan kayo asumurot iti papanan mi? Adda lang amin parikot mi kan ni mami, anak. Iswa sa anak pala sumurot kada kayo. Ngam di kagdanag. Tanawan trabaho iti opisina, sarungkaran ka. Daddy, diyak kayat ti sumurot ka ni mami. Kayat ko adi tuyak ngagnaad. Mayat, no iti ayan ni mamim ti pagnagdam, anak. Iti kasta, adda mga sikasukan ka. Ala, umay kan. Itulod kan ijay kotse, urayin na kan ni mamim. Oh, pare Gabi. Madlaw nga da parikot mo, ha? Agasam, nagadon tinainom mo? Bay anak lang aginom paray. Kaya't ko lang ang malipatan ti problemak. Apa yan? Anya ka di talaga ti problemam. Sinurot ko ni bakit ko itinapanan na restaurant di Kalman. Kat naduktalak. Ngadda sa bali a lalaki na. Anya? Naaramid na kan kati kasta? Uwan pare.
Kat nito ang sakit. Intugot na pa iti anak mi iti ipapanaw na iti balay. Oo na yan. Ay, jak ipagarop akas ta ti pagbanagan ti pamilyam. Ang manyang arod nga talaga akas ta ti biyag. Agbalin kalangan ang natibkar para iti anak mo. Kaya't sapay la ko ma. Tamaurnos tumot lang ti parikotyo iti asawam. Nay, apa yun nakastati lang at higayim mahunilo baraok. Ay, Nabartag mutan nga intulod mo dito'y balay. nagbartag. Takayat na kano amalipatan ti parikot na nana. Inawis na kaginom. Ngam saan ka nagbartag. Tapno at damang itulod kan ko anay ti panagawid na. Ala katagyaman na ka, iti panangitulod mo kun kwa na baraok. Nadisturbukan sa payan, gapo iti gayim mo. Ala, pare, agida ka. Dayta nana. Napaidakon. Ala, agawid akmatan. Agur-uray ni bakit ko di balay mi. Sige baraok, katagyaman akmanan Awanan yaman na, nana. Ay, anak ko, gusto na maturukan. Inton bigat talangan agsarita. At iti kape, anak ko. Agyaman ak nanang. Ay na, nagsakit ti ulo ka. Danda ni Jack pa'y kayat ti bumangon. Kasanaw kat nalaos ti bartak mo idirabi. Intulod na kanunilo agayim mo. Kasta ka ni. Jack, amot inararamid ko idirabi. Amo ka na dagsan ti pagdaldalanam ita. Ngam saan mo kumamot abaybay ang tipagim. Panunutom ti kakaisuna nga anak niyo kin ni Alexa. Nanang. Saan ka nga agmaymay sa anak ko? Adda kami dito'y para ken ka. Agyaman ak. Taadda kayo wala tamang tartarabay kanyak na anang. No saan laga po kada kayo? Jack lamon. Amangan no nadadaalan ti biyag ko. Pari Gabi, husto ti imbalakad kan kanina na Marieta. Sana rumbang abay-bay am ti bagim. Gapulang iti napasama kada kayo ti asawam. At dapay mat ti anak yo apang ipamaysami ti atensyon mo. Talaga ngamin anasaktanak iti inaramid na kanya, pare. Jack man amo. Inaramid ko mat amin, tap nagbalinak ang nasaya at ng asawa kan kwa na. Ngam insukat naklakta. Sinayang na ka ni bakit mo pare? Saan na na-appresyar tinapudno a panagayat mo ken kwa na? Nupay kasta, ikagumamlat ta apakawanan. Ipagpagapumlaangan kini Dane nga anak yo. Jack amo na maaramid ko dayta, pare. Ngamin, gura kan sakit ti markriknak ita. Gabi anak, awan serak mo ita, saan ka day? Awan nanang, apay ka day? Anya nga ta, no ayabam dito iti anak mo. Tawan mo't klase da. Kinapudno na. Dayta mo ti planok nanang. Sumarong karak, iti ayan da Alexa. Takayat ko mat makita ti anak ko. Ay, kaya't kumati sumuro, tapno makitak mo ti apo ko. Uray saanan nanang. Mabannog kayo laeng. Sapay adayo ti ayan da Alexa. Urayin daklangan dito'y balay. Ala, no da itati ko na manak ko. Katsapay ko ma, tapalubusan ni Alexa ti anak yaw ang maturog dito. Sikamat gayam Gabi iho. Nasaya at mata na panunot mo tinagpasyar dito'y balay. Uwan papa. Kaya't kung amin ang makita ti anak ko. Isungay mayak. Aday ti salad na aggurigor isuasan arimrimwar. Anya? Kat ni Alexa papa. As-asikasun na ka diti anak mi. Aday tangarod ti parikot. Kanayon nga awan dito'y ti anak ko. Isuada kami kini mamayon ti kadwa ni Dane. Anya? Sana mabalin daytoy papa. Masakit ti anak ko. Ngam di naman la asikasuan. Pasensya kayon papa. Ngam alaak ti anak ko.
kat iawid kon ije balay mi. Iti kasta, maasikaso ana imbag. Dahin anak, kumustan ti Riknam? Nasaya at matan, Daddy. Sanan akas iti sigod. Nasakit ti bagbagit. Imbaglaan tay manugot ni Lolo Arturo sumurutak kada kayo. Daddy, mabalin ka di nga dito yaklangan poder yung agnaad. May mayat dito Gaputadda kayo ang mga sikaso kanya. Anak, talaga kadiasaan na ka nga asikasuan ti inam? Kabayatan ti kaddam iti poder na? Saan unay, Daddy? Gaputa ka na yun arumwar. Imbag tadadalolo amang kadkadwa kanya. Ngam, dumalata nuda kayo adadakil ko ti kadwa. Sige anak, dito ikan balay nga agnaed. Ngam masapul nga agpakada ka ni mamim. Kastamot tan ka ni lolom. Anya, kayat ni Dane ti agnaed iti poder mo? Saan ang mabalin, Gabi? Siyak ti ina. Iso arumbang lang nga iti poder ko ti pagnaedan ti anak ko. Sika nga agpaiso ti inana. Ngam ti saludsod. Ar-aramidem ka di ti responsibilidad mo kas inana. Anya? Naku na kanyak ni papam. Akanayon kakano nga awan dito'y balayo. Amum ka di nagsakit ti anak ta. Imbes ko mga asikaswang. Saan? Taadda ka iti ayan dagiti babarkadam. Wano saan? Kadwam ti lalakim. Gusto lang nga iti poder ni Gabi ti pagnaedan ti anak yo, Alexa. Anya? Kanunungan nyo day ta Gabi, Papa? Wen, gapo tayo responsable kamat. Kan may sa, uray no makumikom ni Gabi iti trabaho na, maramid na lata ti responsibilidad na kas ama. Isungawan nga rut parikot, no itayan da Gabi ti pagnaedan ni Dane. Nagpartak ti panaglabas ti oras, pare. Panag-aawid man gaya main. Huwag nga rod pare. Uray siyak. Diyak napuputan ti panaglabas ti oras. Kasano, kat day talatan trabaho ti asikaswam. Saan kan sapay na nagmerienda itay? Ha? Ay huwag gaya man niya. Nalipatak matan ti nagpagatang. Madamag ko man lang, pare. Awan ka din ti planom ang mga asawa manin? Ay na pare. Awan day ta iti panunot ko. Kontento akon iti kasto nga estado. Ken adamat ti anak ko apang ipaayak iti atensyon ko. Happy birthday, Daddy! Agyaman anak ko. Ay na, dandani pa ikid din nalipatak. Kasangay ko gayam ita. Kasano mo nga anak ko. Kanayon ka ama kumikom iti trabaho. Iso adi mo pa yan malagip ti kasangay mo. Kasta talaga ti lumakay, Lola. Managlilipat. Ay na, pagkay saan dakmanen. Alagid din, agrubat kayo. Intay mang restaurant. Yay! Mayat data, Daddy! Gabi, sa dino ti pangipanam kadagi talatawan ni Alexa. Apay nga enroar mo mutaan. Ikabil ko di bodega nanang. Ngamin, tunggal makitkitak dagito aladawan. Maipalagip kanyak ti inaramid ni Alexa. Iso na saya at no idulin ko langan. Ay, maawatan ka anak ko. No day talaang ti amom apamposposan, tapno maka-move on ka. Ala, kataramidem Pampanunutak lang nanang. Siguro, no saan ang naglalaki ni Alexa? Nalabit ang naragsakpay laging gaita ti pamilyami. Saan kumamot a broken family, tidim makalan ni Dane nga anak mi. Napasama ka, anak ko. Iso nga awanan ti maaramidan tayo. Tinapatag ita, kat makit kita, kan makadennam ti anak mo.
Adi, Lola, nagalisto ti pa naglabas ti aldawan niya. Umadanin ti pa nagturpos ko iti kolehiyo. Wan nga rod, anak. Kat kablaawan ka. Ita pa ilaang, apo. Kablaawan kan. Thank you, Lola. Kin agyaman akmat kada kayo, Daddy. Tauray no saan akumpleto ti pamilya tayo. Inaramid yo latta ti responsibilidad yo kas amak. Inaramid ko lang ti amok apagsaya atam. Kat agyaman akmat. Tasan ka agimura kanyak. Gaputadyak inikan ti inam, iti gundaway tapno agsinublian kami. Maawatak ngamin ti sitwasyon nyo, Daddy. Iso asa anak agimura. Ken oray ni Mami. Pulos asa anak anagimula iti sakit tinakam kan kuana. Oh, Mami. Nakapasyar kayo man dito'y balay. Adda ka di gagarayo? Imbayak, takayat ko ayawat to'y sagot ko kan ka, para iti umadanin apa nagturpos mo, anak. Nagsapamutan ti panangyawat yo iti graduation gift, Mami. Amangan ngamin no saan ka makaumay iti graduation mo. Gaputa mabainak ngamin kada daddy, kan lolam. Mami. Taapay kumaamabain ka, Alexa. Gabi. Awan ti rumbang apagbainam. Ta para iti anak ta, ti idadaray mo iti graduation. Kan maysa, doan yaman dagiti napaspasamak iti relasyon ta idi. Lipatan ta kuman. Agbalin talangan na sibil para iti kakaiso ng anak ta. Oh, makita yu, Mami. Iso nga umay kayong tumat-ain ton graduation ko. No kayat yu, isurot yu ti asawa yu. Kastamot ton ti kabsat ko. Itikas na, makitakmat ida. Kas tauna iti ragsak ti anak ko iti panagturpos na iti kolehiyo, Mr. Lonely. Gaputa adda kami adadakkel na iti daydi agundaway. Ita, addametten pamilya ni Dane. Retirado akmetten. Aging galangan dito iti pakasaritaak. Ket pagyamanak unay, numapili ama idrama. To'y pagayam mo, Gabi. Gabi pagayam ko, dayawak unay iti kinasaya at mga ama. Gapu taure nagsina kayo iti asawam, saan kalata nagkurang iti anak mo. Ket inaramid mo latta ti responsibilidad mo kenkwana kas ama. Ken nasaya at meti inaramid mo, apan ang pakawan kini Alexa. Gapu ta si kamot laang ti marigatan, no agnanayon agura ti adda iti kaunggam. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti naga na Gabi, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kinin surat para iti radyo ni Daya Yap. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.